Yes I, bon, ti koukou tout le monde, hein. Voilà, ben, moin, kom tout i koné, bon, moin sé Dany Ivara. Osi, donk, mi fé parti de l'organizasion pou la Flamme Créole, le samedi 13 août, kom zot i antann la pub partou si Télé Kréol, Kréol FM, tout lé partenèr, koi. É donk, sé ke moin, ben, mi atann azot tout pou fé bon lanbians, ke sèt Flamme Créole lé pa la Flamme Créole kom lété o Téat de Sin-Zil, sé in ot manièr, sétadir in fizion, néna plizièr artis, nora de Rodrigué, du koté de, bon, sé Ranati Baby, nora de Maurice, Sandra Mayotte, Gaspard, Claudio, osi Gérard Louis, Marie-Josée Clancy, ben, néna ankor d'ot, hein. Apré, moin, du koté de La Rényon, néna la parti de dancehall, osi du séga, ben, néna Magnan, néna Ségaël, Misty, ben voilà, kom sa ou antann dan la programasion. Mé sé in plato, an fin de kont, tout zartis lé réini pou éséy kré sèt évènman-la. Sé la dézièm édision. É apré, nora in troizièm édision k'on va fèr sa sur in ot, sera in ot sézon, koi, pou lané proshèn.